Hello everyone, mayam bu khurumjari ngasigi mathel sidi main oina aina lafu ironba se oina share tawjarage ado lafu she sidadi pambi se amani dang chonga ga haweba ko ado migi hingon hauna banina koina lelaga chabdu yadabnina mingon mina chatkhiba kogi lam da chatnagiba lafu hobo jaga chatpada tapchagiba lafuna lonjara ka doine sisina bengal gi lafu ni ko aduga mana su mana de khorong gi lafu ga lafu hai se dum chapti mana doine doi taraga su moigi lafu sina ne tu smaina sigi si oina oye ko maka yaudabhi oina ado si se moina moidi nga ga thonga ga chai haeba mayon haigadra ado si se yam jo hawe haye moina nga ga thonga chabda ado aidi chadri ko nga ga thonga ga de ado aina si se oina lonjara ge ado ga maka kitang di yawe to sigumba se sidegi kitang anaubo kitang lokhatlaga maka khara hapsara ge ko ado smaina alu angangba amani hapaga chawhai khara simane tawraga aina kitang di phutleba ko ado aina lenba khotpa soiba khotpa phutpa khotpa do utrabane myam aina kitang samjalagen ado smaina maka kitang yawdo ado set lokthok jaraga sima hape ado myam lonba hojaraगे ko ado morok kharamne morok ngangba kharamane thumne tawraga sisi hana paste ama semjarage ado hawdiam hawe moina nga ga thonga chai hai do hawdi hawramneba ko ado sumaina morok se nei khaiba loirakanda nga atawba kha ama hapsanjarage ko sumaina maru mayang jingje loi manthok jaraga do chaba phangdabanina mina chatpu khudingi ko potap anena pakhatleba akoi ubado ko na suti chatoraba na hangubadane mina pakhatlamane na hainarabni potap nena lafu thro khangde lafu khangde dum khangde mafam jaga duge khoina pamjaba tappado amaina da ngari aputpa kitang hapsanjare ko do sumai toroga fazana paste ama semani aduga maru mayang jingjem ising kitang hapaga fazana maru jingdo lokthoga maku akoigi morok maku khangde tawraga ko lokthok jaraga lonjarage tum sisina mahi kitang chumthok jare ko aduga amasidi mahi yaude dana mahi absorb tawdeba masidi do masing koigi masing kitang di yawe ko adu masing jingdu loinamak lokthok jaraga fazana metjarage adu thuna di yam soft oiba pot ne basge do koina cha aidi cha de basu kum je khoirong gi di makan loi chai dana ado sisina moina mamai kangoi oina tawraga tawbasi dane aije hawe ran di khan bane do yam di hawe sise do sima sing je lokthok jare ko sima sing se maka tai na te hosiki akoi budo adu dagi ne tha lauraga ne khoigi soft yam oiba to silei jare ko ina jik met pado asi phajana noi khai minarani ado chaba phangaktragadi upai leraktragadi kaibaga khangba janate da ado sida hoba pambi du de koini heuge habada nungai tabado yamna hoba na tabani ko ado dana mina chatpada koina suti gumba zum chatkhiba mi leiba jingda dan tappa chaning baje kuirabani ko kuirabani ai post am to thagalam yengo lafu ironba se phangdabagi ado ina semdi we phajana chabasu चाजरे अदुगा हाउनसु हाउरे अदु मयामदसु मेमोरी ओइना बाइना शेयर तौजा होगेना तौबनी अदु हजिकी लफु ममाय हजिकी था लाउबा कोइ मकान तबना लोनबसे सि अखोइरोमदि चानादब्रा मयामना सुम कमेन्ट द हाइबिरमुको अदु फुटपगी मही जे ओइन हापसरे यामना मही हापतबिदा लांग लाउदबिदा को खितंग सुमाइना नंग लाउनो ओइना मेट पोइ लोन बोइ तौरगा सुमाइना ओइना चाजरनी अदु चौहाइ से याम कना तोखाइदरे को लफुगा चौहाइगा लफुगा हम हाउबने मयाम ado ki lafu to main toroga cha bhiragadi chai natraga cha de have to haibiramu ko do chaklok se semjarage aduga koigi angang na chaba ngamoidabani nain hawai ma thonge ko aduga lafu ironba dana sita leijare yam hawi lafu ironba se thajadana moigi jaga dugi lafu ne hai ko kaimta kano tawde yam hawi moi lafu se nga atawba ma champut amma aduga ko na ba nusida khara maga ko silejare do mayam aigi channel se nongna thengna be yaraga di subscribe option biramo aduga lafu ironba pambi be yaraga di aduga chakluk sibu phajai pambi be yaraga di like amamam tanga nambiramo aduga like nambirakpa like masingduna aingonda ju support yam tawbiye do mathangda su ano ba mathel mayam am leiri thagat charake subscribe option biba kaubiram ganu support tawbiramo do mayam da kisi hairaga mathangi channel mathangi video da muk thengna na ba ai mayam dagi ya thangni jari ngasi giti bye bye aduga chakluk sigi matang da su comment da phongdok piramba kaubiram ganu thank you